Ein Rengunor uore Mitila hoódde ei zaga híyanor maze óde óde Musolmanore toure adde pablike mili zuli, hókumote bekkúre mili zuliyóre fura dil de. Einla gorí mari mariyóre Dargua fura dóma fura dil de. Rengunor uore Mitila hoódde, Mitila maze, buijjó né? Rohingyare jenosaid goríbar age cúru óinte goijjé uá. Óde óde ítara plan program banaiyóre, toure hókumote bekkúne mili zuli British ókkole fura zedún Borma mulukor maze Musolman ókkol asé, bekkúnore endilla goríbolla cúru goijjíl de. 2012-r age eriya. Mitilar ente cúru goijjíl de. Mitilar kahani, story hoile, Mitilar maze óde óde, e zuban Bormar ói giyé de, Borma boni giyé de, Borma Musolman ói giyé de, hín óde óde Arkanor Rohingya ókkol. Hín Arkanor Rohingya ókkol, 1784 maze Bodo foiyai Arkanore kobza gore diya, zendilla Arkanottú Chittagong or zomani daiye, endilla Arkanottú kessú Rohingya ókkolore dóriyore de asé, Bodo foiyai giya nigil goi. Mitilar maze nigil goi. Hín Rohingya. Ítarare beci duk diyé, beci ítara diyar ham ókkol goráiye. Buijjó né? Hín de asé, aste aste nosol bodoli giyé de, Borma zuban ói giyé de. Óde óde hín Rohingya, ítara Rohingya, buijjó né? Ibá toure adde, Ma Batha party adde, hókumote mili zuli, Borma mulukor maze zedún Musolman asé, ebe saf gorí hótom gorí felaiyóre, Buddhist wadi dec banaibálla buli ítara plan banai din deri ór. Buijjó né? Ente cúru goijjíl deri, Mitilat cúru goijjíl deri. Mitilar maze gorí baade, Arkanor maze 2012-r maze cúru goijjíl deri. To, Chowni-mor ente cúru gorí, Toblige Jamator manúic mari felai, yían tolottú cúru goríyore, aite, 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 Mount Abu Sitang foijjonto, Rasidang foijjonto, háiyore ekkore Rohingyare, ageritte 2016-17 maze aiyore, jenosaid goilló deri, buijjó né? Hín plan program banaiyore goijjé ítara. Hín de beci deri óite plan banaiye. Hín gaga hókumot no. Ek nombor maze Mog, dui nombor maze zedún tour ókkol asé Mogor, Bormar, Buddhist ókkolor. Ítara ebade hókumot. Hókumot óiye de gunda. Hókumotor átor maze power asé, plan program ítara. Hókumotore muúntu di, haitté de, maijjé de, fura di de, hín bekkún óde Ma Batha party adde. Ítara mili zuli, hókumot loi Ma Batha party loi mili zuli banaiye de. Kucó kukain hoódde, e Buddhist ókkolor nojuwan ókkol. Buddhist ókkolor nojuwan ókkol, buijjó né? Muúntu di, military muúntu di, fulicor muúntu di, baade fara gíra diyore baade, zendin gara foijjé Rohingyare jenosaid gara foijjé, haitté de, maijjé de, fara fura di de, bekkún ítara. Hín plan program 2012-r age loi banaiye. Ei Mitilattú cúru goijjíl de, ei Mitilar mamala. Dargua fura, fura de diya, hín Mitilar mamala, Rengunor uore, buijjó né? Cúru ente goríyore baade, Mount Abu Sitang, Rasidang foijjonto gore hábelai de Rohingyare to maijjé de. Buijjó né? Hín ítara plan program bana din deri ór. Buijjó né? Hín kessú Rohingya ókkole hoi no fare. Bana 2012-r maze Hafez Ataullah maranor zoriya, Tanazu maranor zoriya Rohingyare jenosaid goijjé de yían deké dua. Lekin plan program hotte banaiye, hín zara Bormar ain kanunore buze, Bormar zubanore buze, Moga zubanore buze, buijjó né? Zara Bormar Mogor de asé, e cútinna plan inore hamica de asé, mani lila gore, e hítara buzi fare de hín hotá. Añárar koumor bútore elóm hom hísabe, Bormís hom zane hísabe, Inglis zane, Arbi zane, Urdu zane. Hókumotor añára aiccí de dec yían óiye de Bormar dec, yían Ingrazor dec no, yían Arbi dec no. Buijjó né? Borma hókumotor zuban zanon, elóm zanon beci zorurot. Ar noile ítarar plan keéngori buzím añára. Zara Bormís tura mura foijjé, elómdar, ze Bormar zuban zane, Bormar elóm zane, ítara hoi fare. Mog Bormaye, Buddhist ókkole, hókumot dola mili zuliyore Rohingyare jenosaid goríbolla hoóñtte loi plan program banai din, e zara hókumotor ain kanunore buze, ítara zane, ítara hoi fare, buijjó né? Kintu 2012-r maze goijjé no, 2012-r bout age loi ítara plan banaicce. Óde Ataullah sábe enkalam no goittó yó, óde óde jenosaid goittó, óde óde jenosaid goittó. Aró iyattún aró bottor goittó de. Buijjó né, ze hísabe Bangladecor gíra di felail, añára yían loi hoilam. Ekzon Rohingya dó daite no dito. Hafez Ataullah sábe enkalab goijjé dei, manúic dai faijjé dei, añára dai uddá no faittá. Buijjó né, in zara ain kanun buze Bormar, tarar plan or program ore buze, ítara hoi fare. Buijjó né, mor bái? Óto gom zin hoóde headline maze leikké de. Musolman ókkole insáf faibolla buliyóre aijja 9 bosór furai giyé de uddá. Zará musolman ókkolore zulum goijjé, zarár uore zimmadari asé, ítarare aijja foijjonto aiyé yu no goré. Mani zoribana no goré, en hoiyóre IIMM or torfóttu hoiyé en hoódde. Yián hísabe loi de Western News, tarík óilde 24 tarík, solodde Augustor, E 2021 aijja tarík eriya. Nicóttu lekédde Arkanor musolman ókkol, Rohingya ókkolore hoódde eri. Arkanor musolman ókkolor uore militari zalem hókumote zulum gorá cúru goijjé de Ogostor 25 taríkor maze, aijja Ogostor 25 tarík aile 9 bosór furai zaibói goi. 9 bosór furai zargói de uddúa, zará Rohingyare musolmanore zulum goijjé, ítarare aijja foijjonto na dóijje, na insáf goijjé, en hoiyóre Bormar mamala ínore azadir sáñte sumzeng goré de parti zibár nam IIMM or torfóttu Ogostor 24 taríkor din tará elan goríyore hoiyé en hoódde, aijja hoiyé en hoódde riya. Yían nicóttu lekédde aró ki hoiyé hoilé 2017 maze de asé, musolman ókkolore haitté, maijjé, maiyafuaindóre rep goijjé, ítarar górbari furai di felaiyé, ítarar iskul modorasa ókkol furai di felaiyé, ítarar de asé has karbar de asé zin giya ókkol accíl, ínore báñgi suri de asé hótom gorí felaiyé. Ínor zoriya de asé Rohingya ókkol, házar házar lak lak manúic Bangladecór maze de asé ítara dagi goi en hoiyóre hoiyé. Yían nicóttu lekédde ehón ehónor hálot musolman ókkol nizor nizor decór maze de asé zai faribár bezai, ziín rifuji óiye, ítara zai wafes lungcuiya hefazotor sáñte zai faribár bezai, héçe decór bútore hodin asé de ítarar uddúa. Ítarare dhoilla bodhoilla zulum ókkol de asé gorér, dhoilla bodhoilla dómki ókkol der, ítara yó mani dhoilla bodhoilla zulumor maze asé. En hoiyóre IIMM or torfóttu hoiyé en hoódde. Te aró ki hoiyé? 2017 maze ziín de asé musolman ókkolore zulum goijjé, zará musolman ókkolore zulum goijjé 2017 maze, ítarattú tawon kamu, tawon yumu, mani, 2017 maze ziín musolman ókkolore zulum goijjé, zulum goijjé de endilla manúic, ére zulum háiye de endilla manúic, maiyafuaindóre rep goijjé, haitté maijjé, endilla manúic, ettú jan basaiyóre aiccé de endilla manúic, ziíne sóge deikké, zará haça háiye, mara háiye, no moriyóre zane basi aiccé. Ítarattú de asé añára sumzeng goríyore, etó etó sóbut ókkol de asé añára dola goijjí loiyí, ítarattú sóbut ókkol faa giyé, zana giyé, en hoódde. Ziín haça háiyore zane basi aiccé, ítarattú sók dehá gobá, nize haça háiye, zane basi aiccé. Endilla manúicottú añára de asé sumzeng goríyore, sóbut ókkol añára loiyí, en hoódde. Te aró ki ki sumzeng goijjé hoilé, Borma hókumote de asé zulum goijjé de Rohingya ókkolore, ín baade yó ehón Mog bagi ókkole e party edde ARSA nam óinne. Ítara yó zulum gorér, ítara yó hín maze zulum maze cámil asé, en hoitó sadde. Ótode IIMM or torfóttu hoiyé en hoódde. Nicóttu hoódde hondilla, IIMM e ICJ adde ICC Argentina kuthor maze ar kessú oinno oinno decór modot loiyóre ei musolmanor mamala yíanore de asé ítara etó etó sóbut loiyóre de asé, ek kuth hínor maze tuli dibo en hoódde. Ére ziín zimmadar ókkol asé, ICC, ICJ, Argentina kuthot ére ére ítara héçe zanaibó en hoódde. Te nicóttu aró hoódde hondilla, mamala ínor maze Rohingyare ziíne zulum goijjé, militari óite, Mog bagi óite, aró oinno oinno óite, duiyo party ókkole. Ínor mutallek zará zulum goijjé, ítarattú tawon kamu, tawon yumu hoódde ziníc yían táka foribó. Ítarattú ín zimmadari lowa foribó, en hoiyóre ei IIMM or torfóttu elan goríyore hoiyé en hoódde. Zará Burmese fori zano, mor bái en foriso, ére aró bout sigon sigon hotá ókkol fori giyé de táibo. Zá kessú gorón asé, ei 25 Ogos 2017 mare añárar fore becá beci zulum, oktisar goijjé de uggúa din. Étolla añáráttu fottí Ruáingattú, fottí Ruáingar nojuwan ókkolóttu, Ruáingar maa bóinaindóttu ibá yadgari din ibá rakón sa, kiyá añárár fore, añárár maa ókkolór fore, añárár bóinaindór fore, añárár murubbi maa ókkolór fore ze ottisargín goijjé, terrorist Borma Mog dinúaye miliyóre e din ibá añáráttu nofára fán, din ibá ailé, 25 Ogos ailé añáráttu yadgari aiyé fán. Becá-becí añárár maa bóinain cóhid óigiyoi goi, añárár babbái ókkol cóhid óigiyoi goi Arkanor zobinor mazé. Arkanor zobin luwó lahán óigiyoi goi. Héndilla gorí añárár maa bóin ókkolóre zulúm goijjé. Ar zulúmor címa sára. Erfore añáráre 25 Ogosot añáráre tokriban 15 lak óite ya 13 lak hoó, añáráre dec sára, gór sára gorí félaiyé. Añárár zobinottú añáráre mari mari, gór zala di di, añárár fuaindáre oinor nelam mariyóre becá-becí zulúm oktisar goijjé dé, e Mok terrorist adde, e Borma terrorist government-e. Tóile aziya e din ibá añárár fottí Ruáingattú yadgari rakón sa, ar iínor bodola loibolla kucícot tákon sa. Ó Ruáinga baf báiyain, Ruáinga maa bóinain, añáráttu nofóra fán. E din ibá 25 Ogos, añárár maa bóinaindor fore, añárár baf báiyaindor fore ze ottisar gín óiye, ze zala hára mara, añárár gór duar fura, añárár zobin besára, añáráre añárár górttu besára gorí félaiyóre, oinno decót mare kedai, mari, dóri, murat hári, añáráre férat hári, héndilla gorí genocide goijjé, ottisar goijjé, onora añára beggíne zani, añárár maa ókkolé, añárár bóinain ókkolé, issue hondilla goríyóre diyé, onora hoói faro, za za geng bañdíyóre añárár maa bóinaindor fore rape óiye, añárár maa bóinainde duniyar muúntu interview diyé, duniyar muúntu duniyaré zanaiyé, montor aij fonto añára bisar no fai. Añára duniyattú aij fonto bisar no fai. Onora zano, zar bisar tattú loó fore. Étolla añárattú toiyari gorón sa, e Mok terrorist, Borma terrorist hókumotoré e bodola ibá loibolla añárattú toiyari gorá foribó, ar toiyari táka foribó. Kucíc honodin zaya no óibar báiyain. Étolla añárattú e 25 Ogos ibáre fórai no foribó, fórai no za foribó. Kiyá? E borboriyot añárár maa bóinaindor fore, añárár maa ókkolor fore, añárár bóinain ókkolor fore zendilla ottisar óiye, hono duniyaiye aij fonto añárár bisargán gorí no de. Duniyar muúntu uiththé, zanaiyé, fúnaiyé, beggín goijjé, montor aij fonto añára bisar no fai. Hétolla mor báiyain, añára Ruáingattú, hár zon zonottú toiyari gorá foribó. Añára cúnar Arkan, añárár Arkan añáráttu loó foribó. Añárár Arkan honíke añáráre loi no dibó. Honíke añáráre loi no dibó. Duniyat mare onora deikkó né, honíkor zobin honíkore loi diyé dé. Aijja onora só, Folostin 60 bosóror uore óigiyoi goi, endilla Kacmir, endilla aró bibinno bibinno dec ókkol honodin loi no de. Hétolla nizor toiyari loiyóre, nizottú toiyari gorí, nize toiyari tákiyóre, nize self defense goríyóre, ó mor báiyain, Arkan azad gorá foribó, Arkanot zulúm óiye dé hínor bodola loó foribó. Mok terrorist ottu adde, terrorist Borma government ottu hámaha e bodola ibá loó foribó. Incáalla, onora añára beggíne miliyóre, ettefak óiyore zodiyóre ham gorídde óile, incáalla, angoribor mare añára e Mok terrorist ore, Borma terrorist ore mariyóre añárar Arkan, añára zobin, añára incáalla hásil goijjóm Allar modot loiyóre. Onora namunzur no óiyo, montor kucícot táka foribó, ar ettefakot táka foribó. Allaye zeén hoiyé, héen añárattú añáráre bodola foribó. Añára nizoré zodi no bodoli de óile, Allaye honódine bodolai no dibou. Ó mor báiyain, ó mor Rohingya maa boinain, ó Rohingyar nojuwan ókkol, Rohingyar murubbi keram ókkol, Rohingyar ulama keram ókkol, onora seton ói zogói. Aziya añárar Arkan zobine añárare dhaker, añárar kúne añárare dhaker, añárar Rohingyar kún zaya no óibo. Incaallah, montor añárattu añárare nize bodoliyóre añára toiyari gorí de óile, incaallah, añárar kamiyabi. Incaallah, añára ekdin na ekdin Arkan zobin yián añára Rohingyar átor mazé aibó, Rohingyaye incaallah hókumot goríbo. Onora namunzur no óiyo mor báiyain, mehénnot gorí zar añárar báiyain de, ar aró muúmikká añárar nojuwan ókkole gorí zaibó. Onora namunzur no óiyo báiyain, onora namunzur no óiyo. Yián hoiyóre rakír báiyain. Añár nam Nur Alom, añí Saudi Arob, Makka táki, Arkanor edres óilde añí Mongdur, incaallah onora sini faijjó buliyóre mone gorír. Tóile rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.